Kenapa, Pak? Sudah lama. Sudah. Aku punya solusinya, Pak. Apa itu? Jeruk nipis. Obatnya? Ini jeruk nipisnya. Ya ini, Pak, obatnya, Pak. Ini untuk obat ya? Iya, Boleh dimakan ini? boleh. Pak. Ini jeruk nipisnya. Coba saya makan ya, Pak. Iya, Pak. Gimana Pak? Gimana Pak? Gimana Wah, rasanya? itu sekali. Mantap. Mantap. Baixotinho pra exibir o bom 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 bom.